Já, velkomin í hádegisviðtalið hér á Stöð 2. Við ætlum ekki að sleppa takinu á Rey sem hefur tröllið umræðu þjóðfélagsins síðustu daga. Meðal annars hafa ásakanir gengið á víxlu að menn séu með óraunhæfan dollaraglampa í augunum. En eina fáum hlutlausu og ópólitísku röddum í þessari umræðu hefur komið frá Stefáni Arnórssyni, prófessor í jarðfræði við Háskóla Íslands. Hann sestur hérna hjá mér til þess að ræða þessi mál. Velkomin. Mér langar nú til að spyrja það bara fyrst, þetta hefur gengið svo hratt hérna síðustu 10-11 daga eða hvaða er síðan þessi stjórnarfundur var í Orkuveitunni. Hvernig blasir allt þetta óðagot við þér? Jú, ef ég reyni nú að svona lesa á milli línana, að þá veit ég það að Philips heist fyrirtæki sem á mikið af jarðgufuvirkjunum, það heist selja hlut ríkisins í þessu fyrirtæki og þeir aðilar sem að helst koma til greina að geta keypt þarna hlut eru þeir sem að hafa reynslu af rekstri jarðgufustöðva. Philipseyingar eftir því sem að ég get séð, þeir ætla að taka sína ákvörðun fyrir lok nóvember hverjir fá að kaupa hlut. Þess vegna liggur, skulum segja, Reykjavík Energy Invest á og sömulegis þá Geysir Green Energy því að ef að þetta mál fer í einhverja bið þá geta þeir mist af því að geta keypt. Þannig að ef fundurinn, stjórnarfundurinn verður dæmdur ólögmætur þá gætu þeir mist af þessu tækifæri? Ég nú ekki löglærður og ég held ég ætti nú ekki að svara þessu. Það sem ég ætti nú kannski að segja frekar þessi mál það að það skortir mjög á faglega umræðu þetta. Það skortir mjög á að stjórnmálamenn geri alveg glögglega grein fyrir sínum markmiðum í orkugeiranum almennt. Og mér finnst nú satt að segja stundum að þetta sé svolítið þannig ef það þarf einhverja bakgrunnsþekkingu til þess að skilja hlutina að þá skiptir ekki máli. Nei. Ertu semst að segja það að það eru náttúrulega fyrst og fremst þessir embættismenn innan Orkuveitunnar sem hafa verið að vinna framgangi þessa máls. Skortir á faglega þekkingu þar? Það efast ég nú að það skorti einhverja faglega þekkingu hjá Orkuveitunni. Hins vegar það sem ég heyri í fjölmiðlum. Eins og til dæmis að í Indónesíu sé einn þriðji af jarðhita jarðarbúa, þá skilja menn ekki hvað er á bakvið þessu tölu. Þetta er ágiskuð stærð auðlindarinnar, menn geta beitt ýmsum aðferðum til þess að giska á þessa stærð. Indónesíu hafa sagt að segja að nota mjög bjart sín aðferð, en þetta er ágiskun en ekki eitthvað sem er í hendi. Og talandi það sem ekki er í hendi, menn hafa talað að virði Rey geti margfaldast á næstu árum ýmsir bæði stjórnarliðar og þeir sem voru í minnihlutun voru núna komnir í meiri hlut í borginni hafa sagt að það eigi ekki að selja hlut Orkuveitunni í Rey vegna þess að þar með væru menn að hafa hugsanlega milljarða, jafnvel tug milljarða af borgarbúum. Er þetta óraunhæft, er þetta byggt á einhverjum staðreyndum? Ég ekkert inn í þessum þættumálsins, svoleiðis að ég get nú kannski ekki lagt mikið í umræðuna hér. Það sem er náttúrulega ljóst er að ef að fyrirtæki eins og Rey fær aðgang að allri þeirri þekkingu sem að hefur byggst upp á áratugum hjá Orkuveitunni, að þá eru þeir að njóta þeirrar uppbyggingar. Hvort sem að þeir hafa átt nokkuð þátt í að koma inn upp eða ekki, það er náttúrulega fyrst og fremst ef svo mætti segja borgarbúar og höfuðborgarbúar sem hafa greitt þann kostnað sem hefur leitt til uppbyggingar á þessari þekkingu. Mm. Það fer ekki á milli mála. En þetta að því að nú er þetta, þú þekkir jarðhitamarkaðinn, þú er unnið í jarðhitaverkefnum víða heim. Eins og þetta blasir við okkur hér á Íslandi, okkur er sagt, Rey getur orðið leiðandi í þessu, það getur orðið forystu þjóð, það getur orðið stærsta heimsvísu í þessum bransa. Eru menn þarna að segja satt? Ég get ekki svarað því, en það sem manni finnst vera í gangi, að menn er að tala upp verðið og svo mætti segja, og þá kannski gott að vitni Ingvar Birgir sem að var í útvarpinu í gæra, menn tala ekki upp gufu í borholum, menn tala heldur ekki upp þekkingu til þess að virka jarðhita á þennan hátt.
Þannig að það getur vel verið að mönnum takist það og ég veit ekki hver stendur fyrir því en svona var gert með díkót á sínum tíma. Hluta fyrir var nánast talað upp eins og ég get skilið það en það fjall heldur harkalega þannig að þetta er kannski veröld sem ég þekki ekki en þetta er ekki veröld jarðhitabransans. Þetta er ekki veröld jarðhitabransans, menn get ekki talað upp verð á jarðhita. Nei. En bara þetta að menn tala þetta á eftir að margfaldast í verði. Það eru þarna milljarðar í boði hugsanlega eftir skamman tíma. Er þetta raunhæft? Ég veit ekki hvað mönnum tekst að tala upp en ef minn gera það að þá náttúrulega hagnast hluthafar en það verði ekki fleiri jarðhitavirkjanir út að það er það sem ég er að segja. Þetta verður þá bara innistæðulegs gróði á markaði? Já, þú mátt kalla það þegar þú vilt. En eitt sem mann hafa velt fyrir sér, jú, það er gríðaleg þekking innan orkuveitunar, mikil þekking hér á landi á þessu sviði. En er nægilegu mannafli til þess að sinna þessum verkefnum ef Rey verður stærst á heimsvísu í orkuútrás, orkuuppbyggingu? Er nægilegu mannafli hér til þess að manna þetta? Það er mér mjög til efs. Við erum ekki fjölmenni, við erum góðir í jarðhita veraldavísu, við erum í hópi öruglega þeirra þjóða, 5-10 þjóða sem eru sterkastar af þessu sviði, bæði því að varðar jarðvísindin og raunar verkfræðina líka. En ég hef nú kennt að Filippseyjum, ég hef raunar kennt líka í Indónesíu fyrir nokkuð mörgum árum. Á Filippseyjum var ég að kenna 50 jarðefnafræðingum, það er innan við 10 starfandi á Íslandi. Í jarðhitanum og mér minnir það hafa verið eitthvað 40 á hérna í Indónesíu sem við erum að kenna þar í námskeiði. Þannig að við erum mjög fáir og við horfum fram að mannafla skort á því er engin vafi. Þannig að það eru mun stærri hópar af jarðvísindamönnum til dæmis í Indónesíu og Filippseyjum? Miklu fleiri heldur en hér. Hvað stendur til að bæta eitthvað úr þessu? Hér. Já, já, altså menn eru meðvitaður þetta og stúdentar verða líka meðvitaður það, þarna eru atvinnumöguleikar. Þannig að Háskóli Íslands hefur gert ýmislegt í þessum efnum. Orkuveita Reykjavíkur líka, það var til dæmis í fyrsta skipti fyrir þessu ári sem var úthlutað úr 100 milljón krónur sjóði Orkuveitunar til þess að vinna að uppbyggingu þekkingar í jarðhitanum. Og ég hef heyrt að landsvirkjun alltaf gera slíkt í sama. En ef við, þessi bransi og það að orkuveitan sé í þessari útrás, ertu hlyntur því að orkuveitan sé í útrás á sinni þekkingu í gegnum Rey? Þú ert alltaf að spyrum um pólitíska spurninga. Já. En ég get alveg reynd að sagði sem mér finnst að það er aðskilja þessi opinberu fyrirtæki og einkafyrirtækin. Þau eiga ekki að hæra sér saman. Það er svona mín pólitíska skoðun. Og það þó að þessi þekking byggist upp í innan orkuveitunar sem er almannafyrirtæki að gróðinn eða hugsanlegur gróði að því eigi ekki að koma í hlut orkuveitunar? Ég vil helst ekki svara svona, það sem ég get sagt í þessu samhengi eftir sem ég hef heyrt af fréttum að til dæmis að Rey er fyrirtæki án starfsmanna, það er sem sé hérna, þá fjármögnunar fyrirtæki eða eignarhaldsfélag eða eitthvað slíkt og ég veit ekki hvort þeir stefna þau í framtíðinni að verða með mikinn mannafla, kannski Íslendinga og útlendinga hjá sér sem eru fagmenn í jarðhita. En ef við erum ekki að gera það, þá ætlar að sækja mannaflan til orkuveitunar. Það er að segja til opinbers fyrirtækis og það virðist vera inn í myndinni núna. Það finnst mér ekki rétt. En það er mikil uppbygging í vændun í heiminum. Það er ekki búið að nýta nema lítinn hluta þeim jarðhita sem er í heiminum eða er það líka brákið sko? Í dag þá er hérna notkun jarðhita svona það bil eða kannski tæp 0,3% af árlegri orkun notkun jarðarbúa. Kol og jarðolía og gas eru tæp 19%, vassaflum 7%, kjarnorka 4%.
Og það sem er núna virkilega í pípunum, að það er að fara að byggja ný kjarnorkuver til þess að höggva á gróðurhúsaáhrifin. Finna til dæmis hafa sótt það að byggja tvö ný kjarnorkuver. En ég get ekki svarað því en það er ákaflega ólíklegt að minnsta kosti á næstu áratugum að jarðhitinn verði svo stór að það muni nokkuð hann á heimsvísu. Hins vegar hann mjög mikilvægur fyrir mörg lönd. Þar má nefna Ísland, númer eitt. Kenía, nokkur lönd í Mið-Ameríku, hann stór í Mexíkó, hann stór á Filippseyjum. Svoleiðis að þetta skiptir mörg lönd miklu máli, sérstaklega lönd sem eru á virkum eldfjallasvæðum og það vill svo til að mörg af þessum löndum eru þróunarlönd. Einmitt. Við verðum því meira að hætta hérna, Stefán Arnórsson, prófessor, þakkaði kærlega fyrir þetta. Hádegisfréttum lokið hér á Stöð 2, við verðum að sjálfsögðu aftur klukkan 6:30 með fréttir á Stöð 2.